سهيل يقبل ويدبر فخرج إلى هنين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على شركه حتى أسلم بالجعرنة فأعطاه رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ من غنائم هنين 100 من الإبل كذا في الكنز الأمال. Qissatu Islam Ikrimah ibni Abi Jahal. Dakwatun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Ikrimah radhiyallahu anhu. Akhraj al-Waqidi wa Ibnu Asakir an Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma qala faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam لا تسألني اليوم شيئا أعطيه أحدا إلا أعطيتك. قال إكرمة فإني أسألك أن أستغفر لي كل عداوة عاديتكها أو مسير أوضعت فيه أو مقام لقيتك فيه أو كلام قلته في وجهك أو أنت غائب عنه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر له كل عداوة آدانها وكل مسير سار فيه إلى موضع يريد بذلك المسير إطفاء نوره واغفر له ما نال مني من عرض في وجهي أنا غائب عنه. فقال إكرمة رضيت يا رسول الله. ثم قال إكرمة أما والله يا رسول الله لا أدع نفقة كنت أنفقتها في صد عن سبيل الله إلا أنفقت ضعفها في سبيل الله ولا قتالا كنت أقاتل في صد عن سبيل الله إلا أبليت ضعفه في سبيل الله ثم اجتهد في القتال حتى قتل شهيدا كذا في الكنز الأمال. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di sini kita akan dengar bagaimana masuk Islamnya Suhail bin Mu'amr disebabkan dengan akhlak atau perilaku yang baik, prasangka yang baiknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini Suhail bin Mu'amr ini terkenal Khatib Quraisy, terkenal penceramah kondangnya Quraisy, penduduk Mekah. Ulamanya orang-orang Mekah. Seorang orator ulung, singa podium, sehingga kalau berbicara ceramah ini betul-betul menyihir kepada setiap orang-orang yang mendengarnya. Keahlian beliau ini beliau gunakan semasa sebelum beliau masuk Islam. Beliau gunakan untuk memprovokasi, yaitu orang-orang Mekah, bagaimana supaya menghalang-halangi atau menyiksa atau mengajak untuk membenci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan oleh Imam Waqidi dan Ibnu Asakir dan Ibnu Sa'ad dari seorang rawi yang bernama Suhail bin Mu'amr. Beliau sendiri yang meriwayatkan hadis ini. Ketika terjadi penaklukan Fathul Makkah, yaitu terjadi pada tahun 8 Hijriah, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke kota Makkah dengan membawa kemenangan. Lebih kurang 1000 para sahabat
Maka ketika itu Suhail lekas bersegera masuk ke dalam rumahnya. Kemudian beliau menutup rapat-rapat atau mengunci rapat-rapat pintu rumah beliau. Khawatir kalau terlihat oleh para sahabat, terlihat oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, saya akan dibunuh. Maka ketika itu bersama rombongan para nabi, ada rombongan nabi, yaitu ada seorang anaknya yang bernama Abdullah bin Suhail yang sudah masuk Islam terlebih dahulu. Maka dia mendatangi ayahnya, mendatangi bapaknya. Maka ketika menemui bapaknya, maka Suhail tadi berkata kepada anaknya, "Wahai anakku Abdullah, aku ingin mengutus kamu untuk menghadap baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam supaya engkau mintakan untukku jaminan keamanan dari baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam." Maka anaknya pun, yaitu Abdullah bin Suhail, menghadap kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka anaknya tadi berkata, "Wahai Rasulullah, abitu aminu, apakah bapak saya ini engkau berikan keamanan? Apakah engkau memberikan keamanan untuk bapakku?" Maka baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Ya, dia bapak kamu itu dijamin aman dengan keamanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hendaklah dia menampakkan wujudnya, maka hendaklah dia menampakkan dirinya. Tidak usah khawatir, dia aman-aman saja. Walaupun dulu dia telah menghina saya, menghalang-halangi usaha saya, membenci saya, bahkan ingin membunuh saya, tapi hari ini dia dijamin aman, keamanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hendaklah supaya dia menampakkan wajah." Kemudian baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepada seluruh para sahabat yang ada di sekelilingnya, "Wahai para sahabatku, barang siapa yang di antara kalian melihat Suhail, maka jangan sekali-kali kalian memandang tajam kepada dia. Jangan sekali-kali kalian berperilaku yang buruk kepada dia. Jangan sekali-kali kalian berprasangka yang buruk kepada dia." Agar Suhail tadi mau keluar dari rumahnya. Ketahuilah, wahai para sahabatku, sesungguhnya Suhail ini adalah orang yang cerdas. Dia adalah seorang ulama yang besar. Dia adalah orang yang mulia. Tidak mungkin orang seperti Suhail ini tidak paham dengan agama yang aku bawa ini. Dan kalian harus tahu, suatu saat kalian akan melihat perbuatan Suhail yang akan menjadikan kalian semua memuji-mujinya. Bagaimana prasangka baiknya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada Suhail. Maka setelah mendengar perkataan tersebut, maka anaknya pun kembali pulang ke rumah bapaknya. Maka beliau memberitahukan apa yang dikatakan oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Suhail pun berkata, "Demi Allah, Muhammad itu adalah orang yang paling baik akhlaknya, dari kecilnya sampai tuanya, sampai besarnya." Maka sejak saat itu Suhail pun bebas putar-putar keliling Madinah, keliling Mekah, bebas ke sana kemari, belum kembali Islam. Setelah itu terjadi perang Hunain. Setelah Mekah, maka ketika keluar untuk menuju perang Hunain, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka Suhail pun ikut serta bersama 12.000 rombongan, 2.000 orang yang baru masuk Islam, orang-orang
Mekah yang baru masuk Islam. Ikut serta keluar bersama baginda Nabi, ikut hadir dalam perang Hunain, padahal beliau masih dalam keadaan musyrik. Sehingga setelah perang Hunain selesai, kemudian singgah di suatu kampung daerah yang bernama Ji'rana. Ini lebih kurang 26 km dari kota Mekah, bagian selatan Mekah. Maka di sana masuk Islamlah Suhail ibnu Amr radhiyallahu anhu. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberi beliau hadiah, yaitu sebesar 100 onta. 100 onta. Begitulah yang diterangkan dalam kitab Kanzul. Sehingga menjelang wafatnya, ini menjelang setelah beliau masuk Islam, tidak ada hari, tidak ada waktu beliau kecuali beliau dengan sholat yang banyak-banyak, nangis yang banyak-banyak. Bahkan terkenal ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, maka pada waktu itu kota Mekah dalam keadaan goncang dengan wafatnya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sahabat Suhail inilah dia berdiri maju, berdiri di atas mimbar, kemudian beliau berkhutbah, berceramah, wahai penduduk Makkah, ketahuilah kalian semua ini adalah orang yang paling akhir masuk Islam. Kalian adalah orang yang paling belakangan masuk Islam. Maka jangan sekali-kali kalian menjadi orang yang pertama murtad daripada Islam. Kemudian beliau lanjutkan khutbah beliau, kalau kalian menyembah Nabi Muhammad SAW, maka sesungguhnya Muhammad telah wafat. Kalau kalian menyembah Allah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan pernah mati dan selalu hidup dan senantiasa menolong kalian. Maka ketika itu pun sahabat Umar pun tersenyum melihat sikap yang dilakukan oleh Suhail. Kisah Islamnya Ikrimah ibnu Abi Jahal